Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu Yüz yüzge programması, studiyada İmran Üseinov çalışmaqta. Keçken senede qırımtatar sportçıları ğalebelerini qazanıp, sport saasında yüksek basamaqlarğa iriştiler. Em küreş, em boks, atta Amerika futbolında qırımtatar sportçımız çempion unvanını qazandı. Amma er bir yerişmege desteksiz ketmege ağır ola. Bu destekni nasıl köstermek kerek olğanını ve qırımtatar sportçılarınıñ muhtac taraflarını aqqında bu ve başqa suallerge bugün programmamızda cevap alacamız. Bugün studiyamızda Gayana Yüksel buluna. Hoş keldiñiz, Gayana hanum. Hoş buldıq, sağ oluñız. İlk evvelâ neni soraycaq edim, yani siz yıllarca devamında media saasında çalışa ediñiz. Nasıl oldı, asla bir-birine oşamağan saalarnı deñiştirmege qarar aldıñız? Aslında o, uşamağan dep aytmağa doğru degil, çünki media saasında çalışa edim, amma Aynı vaqıtta gençlernen, yani bizim yaşlarnen de çalışa edim. Onı belki er kes bilmez, men de onı çoq kere de añlatmazdım, amma on beş yıllıq pedagogika tecribem bar, çünki aynı zamanda em ocalıq yapa edim Krım devlet mühendis ve pedagogika universitette, 2011 senesinde anda gazetecilik meslegini açtım ve talebeler talebelernen bayağı uzun vaqıtlarda çalıştım dep aytmağa mümkün. Gençlik saası baya keñ bir şey ve şimdi yeni bir saa özüm içün seçtim dep aytmağa mümkün. Aslında çoq da yeni değil, çünki gene de gençlernen çalışam. Bilesiñiz, keçken sene soñunda, dekabr ortasında yeni bir işke başladım. Atandım, dep aytalar. Ukrayina Gençlik ve spor bakanıñ Qırım sorumlusı ve danışmanı oldım. Qırımdan çıqqan gençlerge, ukrayinalı olsun, qırımtatar olsun, yardım etmege tırışacam ve böyle bir faaliyetnen uğraşmağa başlacam, dep aytmağa mümkün. Çoq sağ oluñız, men de siziñ bu yañı rutbeñiznen hayırlamağa isteyim. Ve öz işiñizde nasıl şeylerge daa çoq diqqat berecesiñiz? Şimdi yeñi başladığım içün, elbette, men çoq detaylı işimi añlatamam, amma bakanlığınıñ iki yönelişi var gençliknen bağlı. Birincisi, bu patriotik, yani vatanperverlik aşlama duyğularınen bağlı çalışmalar ve ya proyektler ve ikincisi ise sport. Bilesiñiz, sport bu sefer yine ikinci iki yönelişke ayırıla, birisi professional sport, ikincisi amatör. Ve er birisinde Qırımdan çıqqan, qırımtatar olsun, ukrainalı olsun gençler var ve onlarğa yardım etmek bizim vazifemiz. Aslında, bakanlığınıñ böyle bir yönelişi tek Qırımnen bağlı, Donbassnen da bağlı yoq edi. Amma bilesiñiz, beş yıl keçti işğalden soñ, Gençlerin sayısı mında baya yüksek ve bu işnen professionalca uğraşmağa kerek. Şimdi ne yapmağa tüşünesiñiz dep sorsañız, birinci yönelişte bu patriotizm ve ya vatanperverlik proyektler mında yapmağa tırışacaqmız. Bir qaç misal sizge ketirmege isteyim. Meselâ, keçken sene Ukraina bücetinden dört million grivna bu iş içün ayırıldı, bu sene ise, 2019 senesi içün, sekiz million grivna. Yaqlaşıq yüz civarında teşkilât başvuru yaptı bu proyektlerge ve proyektler çeşit türlü, tabor olsun ve ya kamp, pohod, yürüyüş, farqlı-farqlı böyle faaliyetler. Afsus ki, bu yüz teşkilâtların arasında sadece bir tane Qırım teşkilâtı bar. Anda da bazı böyle uyumsuzluqlar oldı, çünki cemaat teşkilâtı başvura bilir, anda ise Hayrisever vaqfı başvuru yaptı, onıñ içün bu sene kene olmadı. Amma aytmaq istedim, saa pek keniş ve o imkânlardan faydalanmaq kerek. Sporğa kelsek, elbette, bizim professional sporcularımız var. Şimdi onların çoğu, çoqusı Tokioda olacaq 2020-nci senesinde Olimpiadğa azırlıqqa başladılar. Anda da öyle, böyle qolay bir iş degil, çünki basamaqları bar, daa ileride çempionatları bar, onların azırlıqları da baya böyle büyük. Menim bilgenime Evet, köre. ve men aytta bu aqta soracaq edim, yani sportçularımıznıñ bir de bir böyle, nasıl deyim, çıqışlarğa azırlanmaq içün. Pek destek yapmaq kerek ve bu desteklerniñ planı barmı sizde ve kimlerni böyle bir kimlerni destekke muhtac dep sayasıñız? Şimdi başladıq, şimdi başladıq, baqamız etrafımızğa. Meselâ, Fevzi Mamutov başladı, azırlana, ciddi bir şekilde azırlana, Kiyev şeerden Odessa şeerge avuştı, anda daa yahşı şaraitler, daa yahşı imkânlar, faqat oğa da destek kerek, çünki bilesiñiz, o sportcular öyle addiy bir insan kibi degil, onıñ böyle mahsus yemekleri bar, mahsus vitaminleri bar ve saire, ve saire, o da baya bir ciddi bir iş, buna baqamız. İkinci, bizim Qırımdan kelgen bizim Küreşçilerimiz var. Şimdi, meselâ, bu sene, bu sene degil, yeni bir adam qoyuldı, greko-rimskaya taqımın. Greko-roman küreşiniñ taqımınıñ, evet. Taqımın yolbaşçısı olaraq Sergey Andreyev. O da Qırımdan özü. O bizim qırımtatarlarnıñ küreşçilerini, yolbaşçılarını pek yahşı bile ve onen çalışmağa başladıq. Baqamız, nasıl bir imkânlar var, ne olacaq. Çünki adam yeni işke başladı, biz de onen beraber bu işke baqamız. Mına şimdi daa bir sualim peyda oldı, bu destek professional sportçularğamı olacaq ya da daa amator sportçularğa da bir destek köstermege isteysiñiz? İşte, müim olğan er ikisine köstertmege bunı. Keçken sene, siz bilesiñiz, ya da bir sene evel biz siznen beraber amator futbol turnirde bulundıq. Anda pırıl-pırıl bizim yap-yaş gençlerimiz bar, böyle evesli oynay ediler, pek yahşı neticelerni köstere ediler. Şimdi sorayım, nasıl işler? Bir taqım böyle işlerine devam ete, bir taqım ise dağılmaq üzere kibi körüne. Neden dep sorayım, çünki maddiy destek yoq. Onı da tamamlamağa tırışacaqmız. Bu spor saasında olğan bir şey, çünki spor saası pek müim, pek birleştirici bir saa. İnsanlarnı bir araya ketiren, pekiştiren, destek bergen bir saadır, anda yapmağa kerek. Amma, dedim kibi, yeni başladıq ve imkânlarına baqamız. İkinci yöneliş, bu vatanperverlik ve halqara ilişkilerni pekiştiren bazı proyektler. Meselâ, bir tanesini şimdi añlata bilirim, endi alt temeli azır, endi İşlerge başlaycaqmız. Mart ayında, Alla izin verse, mından, Ukrainadan bir grup yaşlar, ukrainler ve qırımtatarlar Türkiyeni ziyaret eteler, etecekler. Türkiyede bu 1950 on doquz ve Qurtuluş savaşnen savaşqa bağışlanğan abidelerni ziyaret etecekmiz. Bu demek ki, iki ülkemiz arasında ve Ukraina ve Türkiye arasında Bu, halqara munasebetlerni pekiştiren bir proyekttir. Başqa da çalışmalarımız var, amma onlar şimdi böyle proyekt qıvamında, onıñ içün pek fazla detaylarnı açıqlamam. Amma menim körgenime köre, menim körgenime köre, çünki men bu işke başlamadan önce üç ay böyle qatıldım, tedbirlerge qatıldım, toplantılarğa qatıldım, bilesizmi, mında aslında Ukrainada bir çoq imkân bar. Faqat Qırımdan ve Donbasstan, bu yerde men ayırmam, çünki ikimiz aynı vazifedeyiz, gençler bu imkânlardan faydalanmaylar. Bizim işimiz, bizim vazifemiz, onlarğa bu işini qolaylaştırmaq. Amma Qırımda ise aksine men bilesem, çünki bilgenimiz kibi, çoqusı qırımtatar sportçuları çaresizlikten Rusiye bayrağı tübünde başlaylar çıqışlar yapmağa ve siz buña nasıl baqasıñız? Elbette, Qırımda, bilesizmi, umumiy baqqanda, aslında bu er kezin düşüncesi, er kezin böyle bir pozitsiyası, qırımtatar halqı Qırımda yaşamalıdır. Asla ve asla Qırımı terk etmemelidir, çünki esas toprağımız, ana temelimiz Qırımdır. Qırımdaki işğalciler ve rus ükümeti gençlernen büyük işler yapalar, bunıñ da farqındamız. Aslında esas proyektler, esas böyle düşünceler gençlerge yöneliş. Çünki bizim kibi insanlarnı endi deñiştiremezsiñ, amma gençlerni deñiştirmege mümkün. Ve bu işlerin arasında sport da bar. Şimdi köremiz, keçken sene, bu sene küreş böyle turnirlerni keçireler ve baya. Ebet, milliy küreş turniri, yani yarışı keçirile, anda ise sponsorlar da pek büyük. Ebet, anda. Çempionlarğa maşna ediye eteler. Maşna dağıtalar, bir şey yapalar. Faqat men belesem, bu anda olğan gençlerimiz illerde farqına varıp, mutlaqa yurt dışına çıqıp. Rusiye bayrağı altında küreşmezler. Ve gene de imkânlarnı tapıp, bu imkânlarnı onlarğa mında yaratmaq kerek. İmkânlar olsa, onlar mında kelip, mında küreşecekler ve milliy taqıma qatılıp ya da öz adından mıtlaqa yahşı neticeleri körsetecekler. Siz doğru ayttıñız, bu iş desteksiz olmaz. İşte bu destekni yaratmaq içün O, ndaki, andaki vazifelerni bilgen bir insan olmalıdır ve bu yolnı açmalıdır onlarğa. Men bu işni öyle körem ve ileride, Alla izin verse, bir qaç düşüncelerim var, bir qaç proyektlerim var, onlarğı, onlarnı yapmağa isteyim. Elbette, şimdi çoqsunu añlatmaq doğru olmaz. Zaman kösterir, Alla izin verse, bu proyektlerni kerçekleştirecekmiz. Şimdi meraqlı, yani aman-aman endi beş yıl olacaq, yani Qırım işğal altında bulunğanı. Beş yıl içinde çoqusı sportçularnen men kendim laf etken edim, böyle bir destek kösterilmey edi Ukraina devlet tarafından. Ne içün? Bilesizmi, belki bu beş yıl, beş yıl içerisinde belki bu eksik dep sayaman. Yani menim körgenime köre, menim düşüncenime köre, men özüm işğal altında topraqtan çıqan bir insan olaraq, menim düşünceme köre, Elbette, er bir baqanlıqta, er bir nazirlikte böyle bir yöneliş olmalıdır. Tek Qırım degil, Donbass. Neden? Çünki biz aynı şaraitte degilmiz. Ukrainanıñ çeşitli bölgelerini alsañ, bir çoq faaliyeti, bir çoq aktivite var. Meselâ, siz bilesizmi, er sene Ukrainada gençlik, yani yaşlıq başkenti seçile. Men, meselâ, onı bilmeydim. Er sene yapıla ve bu seçilgen başlı başkenti destek ala, anda çeşitli tedbirler keçirile. 2019 senesiniñ başkenti Kamenets-Podolskiy oldı. Demek ki, biz bunı bilmeymiz. Bunı bilmeymiz, bilmeyip faydalanmaymız. İşte, bizim vazifemiz bunı yapmağa. Şaraitler olsa, destek olsa, bu iş yapılır. Kene de men demem, Ukraina vazgeçe. Küreşçilerden Lenur bey Temirov. Temirov, onıñ teknik direktorı da, şey, yolbaşçısı İsmet Saliyev, onlar gene de Ukrainaya bağlı, bağlı olıp küreşeler. Keçken aftalarda onlar burda ediler, çünki 2018-niñ neticeleri baqıldı ve eñ yahşı küreşçiler ödül aldı. Yani, imkân olsa, çare olsa, kene de kimsege qapı qapanmay ve sportcular bundan faydalana bileler. Mına şimdi bilem ki, çoqusı qırımtatar sportçuları, çoqusı dep te biraz hata olur, amma bar böyle bir sportçular, qaysıları isteyler çıqmağa Ukrainağa ve Ukraina bayrağı tübünde küreşmege, küreşçilerimiz de pek çoq. Yani bu insanlar, insanlarnı tek bir şey tuta, yani aş, yaşamaq yeri ve diger buña oşağan problemler. Ebet. Olarğa ne tevsiye berersiñiz? Çıqmağamı, beklemegemi, ya da belki destek aqqında aytarsıñız? Boş, boş tavsiyeleri vermem. Şaraitler hazır olsa, o zaman, elbette, bu iş yapıla bilir. Şaraitleri azırlamaq, qıdırmaq, Tapmaq, yapmaq, vaziyetni yaratmaq bizim işimizdir. Elbette, insanı, insana boş böyle umutlarnı berip mında keçirmek doğru olmaz. Amma kene de aytqanım kibi, mına toplantılara qatılam, asla ve asla Qırımdan kimse vazgeçmey, ne vatanperverlik meselesinde, ne spor meselesinde. Şimdi büyük olimpiadqa azırlıqlar başlana ve belki de, bir baqayıq, belki de Qırımdan qatılğan sporcularımız olur ve onlar Ukraina bayrağı tübünden küreşirler ve özün böyle güzel marifetlerini kösterirler. Amma kene de konkret laf etmek içün biraz vaqıt kerek, biraz böyle ciddi çalışmalar kerek, ondan soñra biz bu tekliflernen, bu çalışmalarnen çıqa biliriz. Mına, meselâ, kerçekler aqqında aytsaq, siz efirniñ başında aytqan ediñiz, Fevzi Mamutov endi Tokioğa 2020 azırlıqlar köre. Misal içün, bu meselede nasıl destek köstermege mümkün? Anda er bir tarafından destek kösterebilir. Çünki menim aytqanım kibi, bu azırlıqlar öyle qolay azırlıqlar degil, bizim yaşayış kibi degil. İnsannıñ er zaman trenirovkalar, yani azırlıqlar, spor azırlıqları bar. Gıda tarafından, yiyecek tarafından, vitamin tarafından kerekli destekler bar. Aslında men mında seslenebilirim, bizim Bizde eger böyle bu meselege sıcaq baqan iş adamlar ya da böyle insanlar varsa, bu insanğa neden yardım yapılmasın? Yapılır, çünki pek ciddi bir şekilde çalışa ve büyük bir ümüdi bar. Bu natsionalnaya sbornaya adayların tarafından Eñ birinci sırada olğan bir adaydır Fizi Mamutov. O, daa iş yapılmadı, daa liste oluşmadı, bu iş daa baqılacaq, amma eñ birinci adaylardan birisi. Onıñ içün kim böyle tarafsız qalmamaya hazır, kim yardıma azır, bunı yapabilir. Eñ basit, eñ qolay vitamin. Vitamin şimdi lazım. Özel böyle beslenme var ve o tarafından eger yardım yapılsa pek yahşı olur edi. Biz de buna baqamız, bir çare qıdıramız, amma men belesem, men belesem diger insanlar da qatılsa pek yahşı olur. Ebet, neçün degende, eger de böyle kibi yarışlarda ğalebe olsa, anda sadece Ukraina bayrağı degil de, qırımtatar da bayrağı köterilir. Ve qırımtatar yaşlarınıñ ve ayrıca qırımtatar sportınıñ kelecegini nasıl köresiñiz? Bu soñki sual. Şimdi qırımtatar gençleri, yaşları mında Kiyevde olsun, Ukrainada olsun baya köp, bilesiñiz. Köp bizim gençler keleler. Bir taraftan üzülemiz, bir taraftan quvanamız, çünki yeni böyle qan, yeni nesil kele, dünya aça özüñ içün, yahşı universitelerde oqumağa tırışa. Elbette, onlar pek farqlı, er kesin özüñ böyle yönelişi, merağı, istegi bar. Onlarnı birleştirmege tırışacaqmız. Bir qaç çalışmalarımız olacaq, onların arasında eki tane büyük organizasyon, onlar 2019 senesiniñ birinci qısmında olacaq. Meselâ, düşüncelerden birisi, proyektlerden birisi, nisan ayında Maybutne Krımu forumnı keçirmege ve anda kene de Qırımnen, Qırımnen bağlı olğan, işğal altında topraqlarnen bağlı olğan insanlarnı birleştik, birleştirip körmege. Ve eñ büyük ihtiyaclardan birisidir, menim körgenime köre, böyle bir program, destek programı. Çünki gençler çıqalar, Er kes özüñ gücünen, özüñ düşüncenen, böyle onlarnı birleştiren, onlarına böyle umumiy destek veren bir devlet programması yoq. Şimdi bu yönelişte bir qaç proyekt yapıldı, bir qaç grant qazanıldı, amma ciddi bir devlet programması yoq. O neticelerden faydalanıp, bunı yapmağa isteymiz. Çoq sağ oluñız, Gayana hanım. Yazıq ki, vaqtımız endi soñuna kele. Sizge de sağ oluñız. Efirimizni yaraştırğanıñız içün sağ oluñız. Sayğılı dostlar, bizim studiyamızda Ukraina gençler ve sport nazirliginiñ mesleatçısı Gayana hanım Yüksel bulundı. Men ise sizlernen sağlıqlaşam, özüñizge muqayt oluñız. Körüşkence.